akan ke saya, Pak. Hah? Nanti dia akan ke saya. Geng, geng, geng. Halo guys, ini kita lagi ada perbaikan tongkang. Ini PST 111 lagi bocor. Ini buritannya ya, buritan sebelah kiri. Nah ini bapak-bapak yang mengerjakan bocor. Apa senggolan ini kok? Ini ya Pak ya? Kena senggolan makanya terangkat bolong. Sana juga kita pompa juga airnya masuk. Oke, ini juga nih. Nah, ke sana itu nanti akan diganti sama plat yang ini. Nah, antara di setel. Setelannya harus pas potongannya. Ini tembus sampai manhole sana yo, yang ada air yo. Mendingan nggak usah diisap ya. Udah kebuka kok ini. Bapak ngelihat nggak selangnya sana Pak? Tembus. Hah? Tembus. Kalau ini ke situ tembus. Oh ya udah, dicopot aja. Untuk apa guys? Tapi jalan itu pengap ya, Bang? Iya. Anu ya bau kayak gimana ya? Kan ada gasnya ya. Ya, tapi kalau sudah terbuka begini kan udah aman lah. Karena kan sudah dia juga. Nggih, nggih. Cuma ya memang hawa dari atas, cek atas itu masih berjalan. Nanti kan naik pelatih kan gitu ya. Pok, ya. Ayo sini. Bro. Boleh. Memang lama di India ini. Yang mau tak boleh begitu dia. Gas turun lagi, Mas. Apalagi itu di. Boleh di. Adi ini sering nonton tutorial juga loh. Hah? Boleh di. Lagi YouTube ini.
Boleh di? Iya kunci. Boleh di? Boleh. Sudah. Boleh, Buang boleh. aja tuh semen itu. Boleh. Boleh, selesai. Mana itu Finish. video, foto? Dah. Finish, selesai. Selesai pompa. Selesai ya. Tanggal 13 bulan 8 2019. Langsung bola saya kah lihat. Iki kene saya. Satu tuh ini muri ini ben rapat. Renggang kutu. Oke guys, ini pekerjaan sudah selesai dan ini hasilnya. Finish ya Pak ya. Selesai ya, mantap ya. Sip. Nah ini pekerjaannya finish. Selesai. Kita kembali lagi ke pangkalan. Galangan pancaran ada di Logagat.